idee on tasakaalu otsimine. Kuna ma eeldasin, ma ei tea ju Tartu kunstnike nii palju, aga kui ma nüüd olen selle näituse üles pannud, siis tegelikult pooled inimesed on ikkagi tuttavad ja tegelikult ma ju tean, et aasta näitusele toovad igasugused kunstnikud igasuguseid töid. See tähendab seda, et see ampluaa on väga lai ja see tuleb kõik üles panna ja tegelikult see ongi üks köiel kõndimine. See tasakaalu otsimine nende ruumide jaotamine, kõik see töö, milles sa annad endast parima. See on, ma arvan, et kunstnikud ei noh, et nemad mõistaks seda, kui suur tegemine see on. See ongi köiel kõndimine. See oli väga suur üllatus, et ma üldse nagu sain siia, sest ma arvasin kuidagi, et Tartu on Tartu keskne ja valitakse Tartu inimesi ja see oli muidugi meeldiv üllatus, aga siis, kui ma sain selle teada, siis ma hakkasin alas mõtlema, et kui suur töö see on. Üllatusi oli ikka väga-väga palju ja ma tegelikult püüdsin võtta ikkagi väga palju inimesi vastu, mida ma ka tegin, kuigi... No välja ei ka päris palju ikkagi ja mitte selle tõttu, et ma kedagi tunneks või teaks, vaid just, et ma usaldasin nagu ka enda sisetunnet, et ma loodan, et inimesed naudivad. Muidugi, eks ma olen selline ekspressiivne tüüp mõnes mõttes, et ma panen ka pilte sellistele kohtadele, kus võibolla inimestele kõigile ei meeldi, aga tegemist on suurte ruumidega ja saab taganeda ja kaugelt vaadata, et ma loon tegelikult kompositsioone. Kord aastas, no kõik kunstnikud ei pääse ju Marjamaale ja Karjamaale, eks ju, selles mõttes, et me kogu aeg kandideerime näituse pindadele ja kõik ei pääse kunagi ja see on üks võimalus ikkagi ennast nagu näidata ja tundub, et kunstnikele on see väga tähtis. Pääseda sisse, sest noh, ma tegin ju eraldi meili aadressi ja kui paljud inimesed mulle kirjutasid ja kui palju tuli suhelda ja kõik see, et see tundub olema väga oluline. Mõnele muidugi võibolla ka mitte, aga väga paljudele siiski tundub ja tegelikult ütleme, Tartu publik saab ikkagi aimu just sellel näitusel, kui palju on erinevaid kunstnikke. Et seda ei pea võtma ka kunagi, noh, ma alati toonitan, et kui sa lähed näitusele, siis sa leiad enda lemmikud. Siit on väga hea seda leida ja võibolla ka soetada hiljem neid töid endale koju, kes sulle meeldib. Aga nagu ikka, me teeme ju raamatute lugemisel valikuid ja ma teeme ka piltide vaatamisel valikuid või teoste endale nagu lemmikuteks valimisel. Et ja me lähtume ju sellest, aga kultuur peab olema rikkalik ja kuna kunst on kultuuri osa, siis see on minu arust täiesti loomulik, et nii palju erinevat on. Vaata peab saama naudingu ja rõõmu kaasa, ega siin ei olegi midagi.